Bueno, ahora vamos a tocar la música danza paraguaya de Agustín Pio Barrios. Thank.